Annyeonghaseyo. Kita jalan lagi. Tadi pulang sebentar naro kue karena takut meleleh ya kuenya. Kue cheesecake dibawa-bawa ke pintar meleleh. Jadi balik dulu ke rumah. Terus kita sholat. Nah, sekarang kita jalan lagi. Yang ulang tahun. Nih guys, Itu sebenarnya kado dari siapa? Dari adek Davina. Apa tuh, buka tuh, coba. lagi meremas-remas. Diremas-remas. Jangan bilang ini squishy nih, salah. Jangan bilang ini squishy jumbo. Jangan bilang. Ayo dong, dibuka dong. Lagi Isinya apa? Wah, ini keras. Apaan nih? Bingkai. Keras. Masya Allah, itu punya apaan? Wah, jendelanya apa? Masih buang. Jangan di live lah. Enggak live. Buka dong. Hah? Dibuka lah. Lagi meremas-remas. Ya, lama sekali ngeremasnya. Ini lagi rasanya ini pasti kayak lupa takdir deh. Ayo. Isinya. Terus ada bagian kosong. Jangan bilang nanti ada jam scare lagi. Cici lama sekali, Cici. Kalau jengking, Ci. Kemarin nge-live. Enggak, bikin video aja. Buat YouTube nanti. Ya Allah, buka. Jangan buang bungkusannya. Lucu. Sini aja, Mai. Ya, Kan kayak atas ini. ya. Coba. Buka dong, Ci. Buka, lihat dong. Apa tuh isinya? Kayak topetnya. Nah, sama kayak Lihat Ade. tuh. Keren nggak? Ada yang jagain ya? Berapa ya? Jangan dibuang, harus simpan. Jangan dibuang, pokoknya jangan dibuang. Ini adalah Jaga. bungkusan yang paling Kasih dim lampu dari jauh. Kasih dim dong. Suka nggak, Ci? Saya kebingung gitu loh. Dan ini dari ini ya, saya mohon. Garin ya. Awas. Apaan ini? Obat. Jangan bilang obat lagi. Obat kan bisa. Maya itu ya. Oke. Kita masukin tolong deh. Sampahnya masukin kantong kalau sampah. Kan sampah bungkus kadonya. Kado Masukin plastik. kado yang dari Ade jangan dibuang. Bagus. Bekas deh. Rusak. Itu siapa tuh yang ngasih itu? Ini siapa? Ya pilih. Anak cowok apa? Ini ada ya apa dulu? Terserah. Awas kena ini bambu. Oke, dari paket. Jadi paket nih, paket DNA. Dulu ya. Ini siapa tuh, anak cowok tuh ya? Yang ngasih ini. Yang ini cowok, ada. Yang mana yang cowok? Ini sama ini. Oh. Buka dong, Ci, lama banget sih. Kan mama kepo. Jangan direkam. Ih, Ini nggak mau direkam. ya udah, oke deh kalau nggak mau direkam. Dadah, see you.
Pak supir aja direkam. Dah.